Асахьаҭыхҩы аамҭа агәалашәара. Ари зымҽхак ҭбаау проектуп. Уи еиднакылоит аҿыханҵа, аграфика, аскульптура ажанрқәа ирыҵаркуа аусумҭақәа. Еиҳа инарҵаулан афилософиатә зҵаарақәа ықәзыргыло, ахәаԥшҩы ган рацәала ахәыцрақәа изцәырызго, ҩеибашьрак рҭоурых, урҭ ирыцу агәалашәарақәа зегь харҭәаан иаазырԥшуа ацәыргақәҵоуп. Иахьа ацәыргақәҵатә зал аҿы иаатит апроект ду. Ари апроект азкуп иааиуа Аиааира амш, иара убас иазкуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра аиааира 75 шықәса ахыҵра. Ари традициала иҟалаз цәыргақәҵоуп. Азал ду аҿы иҟоу Сергеи Ҵәыџьба иусумҭа, 1941 шықәса ҳәа хьӡыс измоу, араҟа раԥхьаӡа акәны иӡырган 1975 шықәса рзы. Усҟан Аџьынџьтәылатәи еибашьра 30 шықәса ахыҵра иазкын. Сынтәа ицәыраҳгеит 40 шықәса рашьҭахь. Иара убас Алексеи Крайников, иара ихаҭа дыфронтовикын, Хьынтрыгә Мхонџьиа ифырхаҵара иазкны ииҩыз «Иван Абхазец» ҳәа аусумҭа, уи Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира иазкны 1965 шықәса рзы иӡырган, уажәы 45 шықәса рашьҭахь иҭарагь иӡыргахоит. Убри аҟнытә абраҟа даара ирацәоуп аинтерес зҵоу афактқәа. Араҟа ирацәоуп улаԥш зықәшәо игәыҭшьааго аусумҭақәа, аха ҳара ҳаблаҟны иааит Витали Қацәба иусумҭа «Ақьаԥҭа» захьӡу. Хаҭала иара мап ацәикит уи ахҳәаа аҟаҵара, аибашьра изыннажьыз агәалашәарақәа реиҭаҳәара ахьицәыцәгьоу азы. Иара убас иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵаҿы ишыҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра амилаҭ сахьаҭыхымҭақәа ргалереиа аколлекциақәа рҟынтә аибашьҩы иан лпортрет захьӡу аџьаз иалху аусумҭа. Марина Ефрем-иԥҳа Ешба еицырдыруа аскульптор, аҟаза ду ҳәа дыԥхьаӡан асовет ҳәынҭқарра ахынӡанаӡааӡо. Лусумҭақәа, шәа ижәдыруеит, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы иҟоуп. Са сзы ари иашаҵәҟьа насыԥ дууп, абас лара лхаҭала саанкыланы, абас саагәыдылкыланы, дсыдышшыланы, ҳашцәажәоз мацара, лара лмастерскаиа ҳәа ҳзышьҭоу, аус дахьаҿыз, убра сналгеит. Лара лҭоурых сзеиҭалҳәон, ларгьы лабгьы, шәа ижәдыруеит, 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ддырӡит, харада-барада. Абри лара лҭоурых шеиҭалҳәоз, сара схьаа шысҳәоз, абас ԥшь-сеанск рыла абри еиԥш аусумҭа бзиа ҟалҵеит. Ари сара хаҭала слыҳәеит, са сыхьӡ аныбымҵан, ари анацәа зегьы ирызкызаап ҳәа. Лара ус дагьазхәыцит лхаҭа, ари са сзыҳәан краҵанакуеит. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иазнархиоит есышықәса, аха аҟазшьа, ажанр рҽырыԥсахуеит. Иара еиднакыло аусумҭақәа ирныԥшуеит асахьаҭыхыҩцәа аамҭеи аҭоурыхтә хҭысқәеи рзыҟазаашьа. Аҿар ирызҳауеит, изызҳауа абри аҵакы еилыркаарц азыҳәан иахәаԥшроуп, ирбароуп асахьаҭыхцәа дара ишазыҟаз абри аамҭа аҭагылазаашьа иагәылганы иааргаз. Иахьа уанахәаԥшуа, даҽакала иудукылоит, угәаҵа аҟынӡа инеиуеит, избанзар ари ихҭыс ииашаны ицазоуп, Аԥсны ахақәиҭра азааргеит. Асахьаҭыхыҩцәа аӡәырҩы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәын, урҭ рыбла иабоз ақьаад ахь ииаргон, рҟазара иабзоурангьы аҭоурых иазынхеит хәы змаӡам аусумҭақәа. Асахьаҭыхыҩцәа аибашьраан аибашьрагьы рхы аладырхәит, иагьеибашьуан, асахьақәа иҭырхуан, иара иҭахазгьы ыҟоуп, иаҳҳәап, Заур Ачба, асахьаҭыхыҩ хазына, абри иара аибашьра анцоз зныкымкәа, ҩынтәымкәа даангыларц, нас дымцарц, иус даҿызарц заҟантәгьы иарҳәахьаз зегьы ирдыруеит, иҩызцәа ирҭахын, аиаша азыҳәан, нас деиқәхарц, аха егьа ус акәзаргьы иҩызцәа дрыццеит, аибашьраҿ дҭахеит, аха иахьагьы иара дызлаҳгәалашәо иҭихыз иҭыхымҭақәа абраҵәҟьагьы абри ацәыргақәҵаҿы иҟоуп, даара уахьахәаԥшуа угәгьы унархьуеит, аха ихьӡгьы нижьит, еибашьҩык иаҳасабала акәымкәа, сахьаҭыхҩык, рҿиаҩык иаҳасабалагьы. Аҭааҩцәа ирбар рылшоит хыԥхьаӡара рацәала арҿиамҭақәа аҳәынҭқарратә милаҭтә галереиа аҟынтәи, иара убас Сергеи Дбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи. Асахьаҭыхҩы аамҭа агәалашәара, аибашьра иадҳәалоу ахьаа, ацәыӡ, азаҵәра, агәырӷьара, алаф ган рацәала ианыԥшуеит. Ацәыргақәҵа аус ауеит жьҭаарамза 8-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.